Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aziya 12 tarík Disembor 2025. Ónorare Rohingya NCM ottú foila cúrur modé Fattirkillar hospitalor modé bom mari 35 zon lóti manúic mari félaiye, en hoór tará hoódde. Toh 1500 ola duwá bom maijjé en hoór. Kulahale zettór hospitalor eriya asé, tóile ettór eriya yíanor mazé 1500 ola duwá zodi bom maijjé en hoilé, éçe dúil uddá no táibo. Gese, abase, gese, abase, ar bome. Toh yá bom maijjé dé direct hospitalor uore, hospitalor bútore fúitte dé. Duwá. Toh ítara hoódde 35 zon manúic moijjé, 33 zon, 70 zone duk faiyé. Toh tará hoór endilla fúnot diriya, ekkán hospitalor mazé 35 zone dé 70 zon táa dé niki manúic. 70 zone duk fa dé, 35 zon more dé. Kiyá hospital dhoóñr, hospital dhoóñr, sit beci, gulagulla ódor duwa. Gulagulla ódor mazé dé. Toh hé hísabor uore manúic beci moilló, ítara hom hoór, hom dahár, kiyá hom dahár dé? Yían Borma sorkaror policy tará cíkké dé. Manúic moillé hom gorí hoón. Moijjé dé yían no dahón. Zodi se zará moijjé, beci moijjé en hoilé koum bigiri zagói. No dahón. Toh beci moijjé en hoilé hoózon ani moijjé en hoón. Bakigín supai felón. Fore social media zodi lopo, héçe faiba. Hozom moijjé dé yían. Hálot eriya. Tóile ítarar hísafe añárar éçe kissú mizan goillé, añáráttu zodi uggúa manúic zodi cóhid ó, yían saibólla buliyóre, yían daháibolla buliyóre, honnúa moijjé dé yían fottí social media zedún maincóttu asé, tokriban, tokriban dóro guñça Rohingya koumottí noóile 30,000, 40,000 mobail asé, antasiriya. 30,000 óite 40,000 eddur foijjonto mobail táit fare. Toh aró 20-30 házar táibo, íin añárar febarot no. 30,000 óite 40,000 Rohingya koumor saidot mazé buraburi ókkole estemal goré dé héndilla, decóttu neillé dé manúic héndilla gini. Toh aró 20-30 házar Foriyar zobinot foida óiye dé ítara estemal goródde asé, 40,000 anik. Mesalot toror uore dóro, Bangalot, Arobot, Malaysiat, Amerikat, wagaira wagaira mazé aró 20-30 házar íin ze decót foida óiye, hé decor hotá buzé dé, hétolla ítara íkkar gín saá dé. Te íin tuáñra gínor febarot nái. Te antasor uore cis ziyán luwa zara, tóile añáráttu kulahale milaiyóre, dase fottí social mediar account or mazé moijjé dé íbar detail dahá za. Koum mayus ói zaiboi dé, yíanor porwa kiyóttu nái. Hóbor hoó dé íte, yó honó professional hóbor hoó yíano. Añára zendilla bosór thiya ruar kuçáttu uçíyoré, zam mariyóre, mobail dóijji gái, agottú mikká dóijji diri ekkána yá. Te uitará ekkána fisóttu dóredde eri. Endilla, hétalla buliyóre, dase añáráttu mayus ó de cis yían deki, hoi no fari. Ot no fai. Ar guñça koum miliyóre, eddúr takot aijjó no zora, uggúa media duniyar samna gorí fare dé, rosmi ói fare dé, rosmi gorí, rosmi noóile uddá sistemor uore ibá saibá dé ar no saibá, endilla yó añára aijjó toiyar gorí no fari. Yíanolla añára mayus ó de doroja yíanor mazé añára age foóñsi zaigói. Ek hospital manúic moijjé dé héçe 30 zon hoódduwa. Te 30 zon hoódde. Yiánoré buzí foron sa, ek hospital manúic moijjé dé eçé 33 zon hoódde. Yiánoré gom gorí buzí foron sa. Ítara keén hoór, añára ke ezzon moillé, ek zagar gúa háñt zagat bazai. Yián mani añáráttu elóm íba nái. Yárbaade Kainsuka hoódde, íte hoódde, hoódde añára híinor hoódde wapes goríyum. Yiánor motolob ki? Kainsukaye hoódde añára Bormáre, ítara de raitor 9 baze aiyóre mari diyé en hoór. Éçe bála honó uggúa information faiyé dé, éçe Mog bagi asé, Mog bagiré elac gorér, ín to agolota gorér. Te tará íntu kissú hóbor faiyé dé étalla. Ar honó Mog héddur uore zaibolla ín ói uddá no faribóu. Kiyá? Guñça Bormár network har átot, Bormár átot no né. Toóu Bormár átottí network asé dé, ítara hotókkonót hone hoçé ki hotá hoór, keén hoór, ín ítara zanadde no né. Toóu ítarar sistemor bútottí tuñí uggúa ariyóre hoçé zaiba. Toóu kissú wireless cordless estemal goillé yó, íinou ítara dóribo, ítara hoóde, ítara sorkar, ítara sorkar. Toóu Kainsuka hoódde íte Pazatu hoóde eriya, mani Mog bagir gal maroinna. Añárar hotát mazé óile gal di hotá hoóinna. E Pazatu ze asé Kainsuka te hoódde, hoódde añára íinoré áte áte wapes goríyum. Añára íinoré mariyum. Taakot daháiyum en hoitó saádde. Beéinna háile házinna sinta, Mogor umór giyói de kiyára háar mazé, ya ítara hoódde añára híinoré Bormá uggúa 170 bosóijja uggúa sorkaroré añára íin wapes goríyum. Hoór hotá duniyaiye fúner héndilla ari. Yíanor motolob óilde ki koumoré bórusa dilon. Añára main. Ítara ódode hoibó, añárar gín yó age age furan furan ham goittó de ítara ó ainle óde Ceñduan Meñduan zaiyóre, ikká tikká ki duwá uggúa mariyóre lotkai totkai, foriyar gún no faile nizor gín bandíyóre óileo, hé hé me hé hoiyóre hé hé, añára Mog bagi dóri aini duizona saáiya, ficcái, muúntai uggúa lati mare fán goríyóre, héilla uggúa no dahániya, héilla kessú daháibo koumor etminanolla buliyóre. Óite fare. Toóu yián óilde Mog bagi ókkolor boiyan aziyar. Aró oinno zagató maijjé yián. Ítara arekkán cisoré hárottór mazé banaiyóre ki hoó yián hoilé, yián óilde ki, hóde toóu ítara hóde pablik mari feler, Mog bagir loi no farer de étalla, hóde ítara pablikoré marer, decóitta ókkoloré marer, ítara, dase Mog ókkole yián hoó, íin fottí decót duniyai sorkare hotá yián hoó de. Keén hoó de? Hóde, uitará pablik maijjé, ítara uitarar maille hóde pablikor addat maijjé. Toóu ze zaré maribó marók, ekzonoré ekzone zodi hámla goré, hóde pablikor addat maijjé, yián hoibó de, baki uán no, yián duniyaiye zane hotá, yián hotó lomborot de yián. Yar bade zai, ARSA ar AA bagir éçe 1500 foijjonto manúic e bosór 2 bosóror bútore, 3 bosóror bútore dóijje moijje. Toóu aró 2000, 2500 foijjonto ó de asé manúic dóradóri óiye, 1500 foijjonto manúic moijje. Mog bagi loi maramarir mazé yián toóu hoó bosóror bútore íin hodún uggúa riport nelai diyé. Íte lekí raké de óibo de eri. Toóu éilla uggúa riport nela diyé, en hoóriya uggúa hotá nelar. Kul milai, ín hóborotte hoódde eriya, hóbor ola ókkole hoódde. Kul milai, añáráttu báfi soón saá de ki, añárár kamiyabi hoddúrot. Neta sára zon zon zodi kamiyabi tuwódde óile honódin ói no fare. Zediggín manúic, hédiggín maincé zodi mehénnot goittám buliyóre boóut ham óito. Lekin hédiggín maincór bútotti Ruáingaré 100 borat goillé di borate ham goré dé. Gorédde ho borate, di borate ham gorédde báiye. 100 borat gorí di borate ham gorér, 98 borat sodor bodor modé zargói dé. Toh hé hísabor uore ki óit fare? Ei hísabor uore ham hoddúr ózait fare? Dui borat maincé 98 borat maincóre faida keéngorí dibo? Honódino buzá no zai yián. Bakiyó, zat baijjón, dóri tákon. Allah zeddúr kamiyab goré eddúr. Fore yar foror jenerecon zodi aiyér de óile, ítara incálla aró age nizait fare. Kiyá manúic uggúa 300 bosór yad no fa, 20, 70 bosór, 60 bosór, inor bútore manúic íba céc ói zagói. Héçe ham goríbolla doromoro manúic táke de 60 bosór, ar leçe feçe, taban manúic óile, norom manúic óile, 50 bosór, 40 bosóror mazé hamottú alok ói zagói. Toh asé de jenerecon ibá ziíne sodor bodor gorér 20, 50 bosóror de tuñí fúrai zaibá goi. Next jenereconor átot zodi tuñí ham iín tulí di no faró, anewala nosoloré zodi ham iín tulí diyóre foóñsai di buzái di no faró, tóile tuáñr ham yián tulottá 2 parsene goittó de híntu de 8 parsenot zaibá goi. Aiyér de nosol átaiyóre kissú kul gorí no faribó. Aiyér de nosole átai kissú kul gorí no faribó. Zindigi bosór báca ói zaibá goi de. Ya filim uggúa neille hoódde dekón niya. Dec sára manúic buli hoiyóre. Keén? Dec ári giyói de. Añáráre tikit di felaiyé filim ola ókkole. Dec sára manúic de yián. Filim zará banaiyé eriya. Tikit de di felaiyé. Baki hoódde añára aijja ítara hoór, sámmottí ar hodún hoibó endilla ari. Ere hoite keén keén gorí dec átottú giyói de, en hoór, lekin namuán mumor gam bicí hóraf dec sára manúic. Ala kulli hal, mumikká báfiyóre zoóna. Allah ziyán goré, yián behétor goré. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.